Ача садӗнче вырӑн тупасси хальлӗхе татса парайман ыйту. Е вӑл ҫителӗксӗр, е ҫурчӗсем кивелнӗ. Атӑл леш енчи Сосновкӑра икӗ кивӗ ача сачӗ. Вӗсене иртнӗ ӗмӗрти 50-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ та унта халь юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Лару-тӑрупа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Атӑл леш енчи виҫӗ пысӑк поселока икӗ ача-пӑча сачӗ. Мӗн пурӗ те кашнинче 35-шер шӑпӑрлан ҫеҫ. Ҫак ҫуртсене иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Час-часах юсанӑран кӑна вӗсем упранса юлнӑ. Халь ав садиксене тӗпрен ҫӗклеме вӑхӑт ҫитнӗ. 12-мӗш ача сачӗн ертӳҫи Галина Трофимова палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнсем ҫителӗксӗр, тӑвӑр унта. Ҫывӑрмалли, вылямалли аталану пӳлӗмӗсенче ачасем кӑмӑл туличчен саркаланаймаҫҫӗ. Хӑй мӗнӗсем ӗнтӗ стенисем кирпичный та-ха ӗнтӗ вӑл. Ну, ӑна-кӑна курӑнмасть, ну, а так курӑнать ӗнтӗ вӑл, конечно, уже этот юхӑннӑ уже. Мӗншӗн тесен уже чӳречисене те ылмаштармалла тенӗ пек, ылмаштарма алӑкӗсем те, ну, кукӑрӑлса кайнӑ терӗмӗр темелле ӗнтӗ, стенисем те ҫурӑлкаласа пӗтнӗ. Хӗлле сивӗ мар. Хӗлле сивӗ мар. Ҫав енчен ку садикре питӗ ӑшӑ. Да. Пирӗн отопление, центральное отопление ӗнтӗ кунта. Хамӑр котельный, котельный мӗн тӑвать Сосновкӑран. Атӑл леш енчи лару-тӑрупа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Кунта ача сачӗсем пӗр-пӗринчен инҫех мар вырнаҫнӑ. 43-мӗшне нумаях пулмасть тӗпрен ҫӗнетнӗ стенисене те, чӳрече тӑррисене те. Тултан пӑхсан вӗр-ҫӗнӗ курӑнать. Апла пулин те депутат палӑртнӑ тӑрӑх шӑпӑрлансене кивелнӗ ҫуртсенче вӗрентме юрамасть, ҫӗннисем тумалла. Ҫавӑнпа та ҫак объектсене ятарлӑ патшалӑх программине кӗртме тӑрӑшмалла терӗ вӑл.